The DC Presidenti wantu osauka woyamba kuno ku Malawi kuzuka nsomama wa uno kukuyimirira nino a Malawi kukulankhulira nino a Malawi amene mmakhala ndi mawu amene mmakhala ndi nkhawa koma mwina mmasowa njira yokuti nkhawa zanu zimveke. Ine ngati president wanu wa anthu osauka ndizayima pa chilungamo ndipo sindizapanga mantha konse makamaka mu dziko langa limene ndinabadwira muno ndipo sindili kunja ndimakhala konkuno ndimayenda asopena paliponse opanda bodyguard kwa amene angandifuneyo atha kundiyimbira foni pa 0 awiri 365 035 0 awiri 365 035. Ine sinimapanga mantha ndipo sinimaona kuti ati uyu ndi wa ame uyu ndi wa polisi uyu ni ndani. Ndilibe nanu ntchito ine anga amene ndimawayimirira ndi a Malawi mu nyengo imene yamundikhululukire. Mundikhululukire amene kwa nthawi yoyamba wagona kuchikwawa kunjalo kampeni itafikapo zitafikapo tu ndale zafikapo somano pamene kwasala masiku 4 okha kuti anthu apite ku kampeni yesirizira komanso anthu akavote masiku 4 okhatu kwati anthu asirize kampeni komanso anthu akavotera chiwiri lino olira alire osangalala asangalale. Komabe mawu anga ndi omwe aja kuti a Malawi popita kumeneko mukamukumbukire Chilima mumuvale Chilima ujayo nkhope yache ija muziyang'ana kunena kuti munthu amene uja should not die in vain. Tidzaziwe zimene zinachitikazo kuti munthu amene uja ndi anthu ena aja anayenda bwanji ndipo a Malawi si nthawi yomvera munthu chisoni kuti azikanena kuti ati mundikhululukire. Ati akukhululukire ni ndani? Iwe ndi amene ukawuza anthu kuti muzapita ku Kenani ndi uja ukanena kuti osadandaula iyayi we are fixing the economy. Iwe ndi amene ukanena kunena kuti you must trust the process. Lero linde after 5 years ndiponso ndi 6 years mwatafuna mwabaiba ndalama mwanamiza a Malawi za fetereza apaso ndi pamene mukuanamiza a Malawi kunena kuti fetereza tizimugulisa 90 wina 50 nambala wina 15 kani nambala ndija ndakupasa nijatu a Malawi amene atakagule fetereza kamene wamugula fetereza 90 yo atenge screenshot ya receipt anditumizireni imene jandi chinyenga aphunzisi. Kodi tu andale tikamanena kuti andale amakufuna nino nthawi ya voti ndiye ndi izitu taona ni iniwe ndikamakuuza nikunena kuti akuluakulu popita kumene koko mumvale nkhope ya Chilima sikuti ndikungonena atuya mwachisanzo tikamanena kuti Chilima anali akatundu Chilima amalifunira ziko lino zabwino tapita ni mwachisanzo muone mmene akupangira andale. Palibe wandale wapita kukasasire kukaona anthu aja akuvutika aja kukapanga kampeni kukhala nawo ndikuwatonthoza palibe kukasasire kumene ame anthu oyipa kwambiri awachita deploy ana kuti apite mma centers atazikapanga mmene momwe azikanamizira ngati akubweresamo chitetezo ili filimu yokuti atazibera mavoti. Kodi zonse zimene mukupanga kuti kuziziwa mwanyamula ana amene angotuluka kumene ku training kuwasiya akuluakulu wa experience ndikuwavazika uniform for the first time ulendo nawo mma center konse kumene kuli awo opposition stronghold yawo mwaikaikako ame ati ncholinga kuti atazikasinthanisa mabokosi koma ndema upondatu undu uthenga opita ku opposition mudziwe kunena kuti anthu abwera kumene ndi ana okhaokha ame kaya munimanga kaya simunimanga zili ndi inu ndilibe nazo ntchito koma tikuyenera kuti chisankho chimene chichiyende mwa chilungamo aliyense akavote avote munthu amvotere munthu amene akumufuna. Ine sinimapanga za uchisiru iya ine sinimaopa wina aliyense ziko lino ndiratu andi ziko ili ngati sitili samalira kuzakhala mavuto opsa choncho anthu akukasasira jaso ndi a Malawi anayenera kuti anthu amene ajawo aziwe zimene zikuchitika mu ziko lawo aone andale kuti manifesto yawo ndi bwanji akuti chani akuasamalira bwanji
anthu ena amene ali osafunikira kwambiri muno m'Malawi tikamanena kuti Chilima akanakhalapo ndija anthu akulikoma Island kulikoma Island kuchisi Island palibe wandale wafikapo even olo wameke amene palibe amene wapitako kumene koko koma muona polengeza pajazi ni akuti likoma chisi Island kachani kumene koko azipitako amekiyo kumakalengeza azikalengeza ngati ndani ndi wandale mmozi yekha amene anapita kumene koko kukacheza ndi anthu akulikoma ndi malemu Chilima basi ena osewa palibe amene wayerekeza munthu molo mmozi kusonyeza kuti anthu akulikoma aja amatengedwa kukhala agalu anthu akulikoma amatengedwa kukhala anthu osafunikira amafunikira nthawi ya voti basi kuteroko ndi pamene munthu mwaone aujana ndale wati azipanga matama kumalankhula za kulikoma and it is better likoma ikanakhala ziko paloka ma-Island wonse mukanangwa achita declare kuti akhale maiko paoka even kukasasire kuja anthu amene ajawo sanayeneye akhale Amalawi ya ndizomvetsa chisoni ndiye wina chazikanena pano kuti mundikhululukire atakukhululukire ni ndani ndipo tu khandi misala khandi chani panaene yaso kuti anthu ma presidential candidates wa musamango alola kuti azima tuya muziyayeza kaye mitu mwawo kuti amene ali bwino kapena mwina ena awapenga chifukwa zimene zikunenedwa zosiyana kwambiri ndi zimene Amalawi amaziyembekezera chonjo munyengo imene iya mundikhululukire imene anthu akuvutika kwambiri ndi mafuta ndipo ngati kuli kulozedwa kaino opposition mamuloza zanuyo mamulakwira kwambiri inu mukaloze pakala mafuta ufiti wa mtundu wanji mafuta nthawi yokuti anthu apita kovota ndiye ngati akukulengeza nino opposition kumanena kuti opposition akuchita sabotage nkhani ya fertilizer nkhani ya mafuta inu ngati muli ndi aja amachedwa alangizeni yeni a president mukanamulangiza kuti ngati boma likuchitidwa sabotage nkhani ya fertilizer ndi opposition komanso nkhani ya mafuta ndi opposition ndiye kuti akulamulira ndi opposition yo kunali bwino kungochoka izi nkhani za boma izizi sizimafunika kukhululukidwa even olo ku UK iko kuzimayi deputy prime minister anapanga nkhani za msonkho osalipira bwino msonkho nkhani imene ya nyumba mwaje amamanga nyumba kungola kwisa kulipira msonkho wa 44,000 etu Malawi kwaja anachita resign kuli bwanji munthu amene akuwajesa anthu chiteze kuli bwanji munthu amene wakwezera anthu zinthu kuli bwanji munthu amene waonesa Malawi nyekwe ndiye molama kuti uchite resign ndiye uzikanena kuti ine mundikhululukire adakukhululukire ndani andi sindikuziwa kunena kuti why are you so weak pakana lero ma ministers adakalibe mu cabinet munaene ya mutesa cabinet muitese ngakhale so inu mukananya mukamupite ku nyumba kwanutu fache ziko lino silikuli ya kumayendesedwa ndi anthu andale as we are going to the elections munaene ya muchite resign nonse muchokechoke mboma mwa anthu system ya boma iziyenda yokha osakhala muzikhala ngati mukuopseza iyayi uminister unayenera ute upresident so unayenera ute muchita ujene dissolve litiro sikupita kupanga reshuffle cabinet koma muchite dissolve ku cabinet wo upresident wo muchite dissolve zonse ndi zimene zikufunikira so musamana mizi anthu mundikhululukira atakhululuke ndani palibe zokhululukirana izi ndi zaboma anthu akuvutika kwambiri mpite kunkhota-kota uko mupite kumachinga uko mupite kumulanje uko anthu zigubu zijazo mafuta aja kuti athira kumapereka ina 10,000 yapadera ina 5,000 yapadera mene zavutira kuno ku Malawi so ine ndizamukumbukira Chilima ndifaje ndikukuzana ya Malawi kuti kumbukira ni Chilima pamene mukupita kukavota chifaje Chilima anali ndi welfare ya anthu Chilima ndiye khayo presidential candidate amene anapita kulikoma kukacheza ndi anthu izi ndi chilungamo chake ndi zili mu history ena ndi awako anamiza anthu kunkhata bay apepe kale kuti atazamanga university abale walephera kuimanga university even olo primary sukulu ya kwanu kongo kuli primary ina anthu ana amaphunzira mmitengo nimaziphunzisa amakwera mmitengo ndikumaphunzira kulibeko china chilichonse kunkhata bay
mukalowera apo pakakwale apo muboma la Charangwe. Ena amene ndikufuna ndi alilire lero ndi anthu amene amapanga masewera osiyanasiyana under Football Association of Malawi komanso national amachita kuti Malawi National Council of Sports kumene kukuli katangale kwambiri amene akuzunzika ndi anthu amene amapanga ma sports osiyanasiyana masewera osiyanasiyana kaya javelin kaya boxing kaya masewera amene mukwaziwa kaya volleyball anthu amene wawa ma sports discipline osiyanasiyana amene wawa pakana lero samapasidwa funding ina iliyonse kuchokera ku National Sports Council of Malawi anasiya kuachita fund and yet papepa apo pamaoneka ngati anthu awa akupasidwa ndalama. Ziko lino ndilomvetsa chisoni even anyamata amene wamasewera mipira ku mu timu ya Malawi even ma allowances yawo ndi ochepa kwambiri amasiyana ni maiko ena kunoko chimene timaziwa ndi kuba basi andi osewera ajawo achina Gabadinho Muhango aja andani ose aja amene maziwa amangosewera mpira uja chifukwa chokonda ziko lawo koma ikafika nkhani yo apasa treatment yabwino kulibeko anthu osewera masewera osiyanasiyana akuzunzika kwambiri kuchokera ku National Sports Council of Malawi kumene kuli katangale 3 years now anthu amene ajawo opanga kaya zopanga za ujeni zosewera bawo masewera osiyanasiyana kaya wawo osewera za ujeni masewera apanchenga akuvutika kwambiri kuvutika tu sakuwapasa sponsor ujeni ndalama zina zili zonse kuti anthu amene ajawo atukule monga amene miyoyo yawo monga amene amapangira anzathu maiko ena even awa osambirawa mmadabwa maiko ena kumaona kuti anthu opanga zothamanga osambira akutukuka kwambiri koma kuno ku Malawi chimene timaziwa ndikupita ku parliament ndikukatenga ndalama phwii basi ndalama zija kumangomangira nyumba zanu makomo. Ena ndi awa a bet game amene anapanga mgwirizano ndi Football Association of Malawi FAM anapanga mgwirizano onena kuti mwana timu ina iliyonse ya ana akawina game mwana aliyese azimutumizira 50,000 mufoni mwaje pompo timu yawinayo ndiye ndikuuzeni tu ana aja asewera masewero awo pakana chaka chatha palibe ujeni mwana amene walandira ndalama kuchokera ku bet game komanso ku farm ndiye ndikumadabwa kuti kodi sobano ndalama zinapita kuti ndalama zimapita kuti popeza mlonchi ja mmapanga ija siku lija munanena kuti timu imene yangowina siku lomwe pamene yawinapo ndi pompo muzitumiza 50,000 mukadula kuizikhala kha 40,000 44 46,000 ana aja azimva kuzizira koma ndithu asewera magemu chaka chonse a bet game komanso wafa palibe chimene chikuchitika kwaimbira mafoni amakuti tikupasani pakana chaka chatha katangale kuno ku Malawi wafikapo kwambiri kuwatenga Malawi ngati zisilu kuwatenga Malawi ngati samaganiza choncho there is no way you can promote sports in Malawi chifukwa anthu akumapanga zimene zijazo ali ninkhawa anthu akumapanga ali okhumudwa. We should not promise what we cannot do. So ndikualirira amene wawa ana amene wawa ochokera ma sports discipline osiyanasiyana both ku National Sports Council of Malawi komanso a bet game afamu mukuzunza anthu kwambiri andi zimene zizi unduna ona za masewero munayenera kuti mulowererepo chifukwa kukuchitika za chinyengo kwambiri osewera masewero osiyanasiyana akuzunzika kuno ku Malawi chifukwa cha mchitidwe wakatangale. Nkhani ina imene ndikufuna ndilankhule pano ndiyopita kuja kumachoda kuti ku local government maka ndikufuna ndikupempheni inu anduna mwina asana kuyimiseni mupite ukuku kuchikwawa mukaone mmene mafumu ena ma TA ena akuzunzira anthu mukaone pali atiye ena sindikufuna kuachula zina ndingofuna ndi apase ulemu atiye akuchikwawa mwezi wina uli wonse pa 4 akumaitanisa ndalama 5,000 kwa mafumu awo
andi mafumu alipo 350 atiye amene wawa amakhala kunchalo ndipo ndipofuna kuwalemekeza atiye amene wawa ndikufuna ndisawatchule zina chifukwa ndi atiye koma kuyitanisa ndalama kwa mafumu wawo aliyese 5000 atiye transport pa folo pena paliponse mwezi ukangokwana amayitanisa transport and yeti transport yawo kuchoka kwawo kukafika ku headquarters kwawo amalipira 5000 kapena 4000 koma amayitanisa kwa mafumu 350 5000 aliyese komanso pano akunena kuti ati president Chakwera wayimbira foni kunena kuti asankhe ati aphungu oyang'anira za chipatala za agriculture zosiyana za ezi ndiye ati apange phwando la aphungu amene owo aliyesenso mfumu mu 350 muja alipire 7500 ati kuli phwando koma kuifufuza nkhaniyo ndionama komanso akunena kuti president Chakwera yemweyo wayimbiraso afumuwo kunena kuti afuna amangire secondary school asanapite kovota amangire secondary school kaya mwina kapena iyayi lachiwiri lino akavota pajatu akunena kuti akunoguma akangovota lachiwiri lino achosedwa ntchito kaya mwina president ndamene ati awine kaya koma alengeza pomba chatu zanalija kunena kuti ndikufuna akunoguma amene akundichitira sabotage za mafuta lachiwiri lino ndi achose ntchito so akunena kuti ati president Chakwera wayimbiraso atiye amenewo koma anopa chilungamo chache kumafuna kumanena chilungamo osamaopa iya ndi angowe atiye ngowe akunena kuti akuwauza anthu awo kunena kuti Chakwera akufuna amange secondary school kwawo kwa atiye ngoweko ndi aliyese alipire 37500 ati yogulira malo kodi munthu tiye ungagule malo muuje ni mudera lako masa ukanangolamula kuitana mafumu ako mpeze malo amene ali abwino ndikumangapo sukulu koma ati mfumu yena aliyese group village ndi saliso group aliyese alipire 37500 ndizomvesa chisoni kwambiri ndikuona ngati nkhani ngati sindiyilankhula nkhani ndiyoona sindiyilankhula ndiye kuti ndi alakwira Malawi ndi akwati ngowe kuchikwawa akuyitanisa ndalama mwezi wina uliyonse 5000 mwezi wina uliyonse 7500 panonso akufuna 37500 yomangira sukulu imene Chakwera wauza kuti pasanafike povotapo tikupangira li sukulu likalino that is mwana woopsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Jeza village TA Mabuka box 76 Mulanje Malawi, Southern Africa.